Et c'est parti pour une nouvelle vidéo ouverture. Aujourd'hui, on va s'attaquer à ce fameux coffret Ronflex X et l'Euphorie X, comme vous pouvez voir. Alors, qu'est-ce qu'on a à l'intérieur? On a la carte Ronflex X avec le stamp Évolution Prismatique. Ensuite, il y a l'Euphorie X juste ici avec le stamp Mascarade Crépusculaire. La fameuse carte Jumbo qui est juste ici. Et 8 boosters dans ce coffret qu'on va s'ouvrir avec mon fils Gabin. Comment tu sens cette ouverture? Tu la sens bien? Ouais. Je pense qu'on va avoir du lourd. Ouais. Ouais. On est parti? On l'ouvre? Oui. Alors pour info, le coffret, je l'ai acheté sur Amazon, 47 €. Sachez que sur Amazon, vous pouvez commander via un lien d'invitation. Vas-y, on va l'ouvrir. Oui. Vas-y, ouvre-le. Via un lien d'invitation, vous demandez un lien d'invitation. Ensuite, vous êtes sélectionné pour pouvoir commander ce coffret. Et après, vous pouvez le commander directement sur Amazon du coup. Et donc là, 47 € le coffret, 8 boosters. Alors au niveau des boosters, c'est un peu diversifié. Il y a 4 séries différentes. Vous avez Rivalité Destinée, avec le fameux Mewtwo Alternative. Vous avez les Five Paradox, vous voyez, avec le Rugilune et tout. Voilà, les Flammes Obsidiennes, on peut avoir des beaux petits Dracofeu. Et le EV1 écarlate et violet juste ici. Voilà. Donc on espère sur 8 boosters avoir au moins des belles AR ou voilà, si on a avoir une alternative ou une gold, alors là c'est magnifique. La petite Jumbo qui sera pour toi, Gabin. Hop. Donc toi tu choisis les boosters que tu veux ouvrir. Tu as choisi quoi? Écarlate et violet, Flamme Obsidienne, Five Paradox et Rivalité Destinée. Et bah c'est bien, tu fais un de chaque. La petite Ronflex X avec le stamp. Pour le Master 7 c'est parfait. Hop. Voilà, on va déjà mettre ça sous sleeve. Juste ici. Et là l'Euphorie X avec le stamp Mascarade Crépusculaire. Des très belles cartes quand même. Hein? T'as vu? C'est quand même assez belle. Voilà, donc c'est toi qui commences les ouvertures? Oui, moi je commence. Bon, on en fait un chacun peut-être? Non? Celui-là, moi. Un chacun? Allez, commence. T'as pris ceux-là. Les 4 là. Moi, je prends les 4 là. Allez, vas-y, bonne chance. J'espère que tu vas avoir des belles cartes. Je te le souhaite. Alors, si t'as un peu de difficulté... Ah, c'est bon. Au cas où, si t'as un peu de mal à ouvrir, tu me dis. Comme ça, je t'aide. Alors, qu'est-ce qu'on va avoir de beau? Alors là, on est sur du écarlate et violet. Voilà, carte à code qu'on met sur le côté. Alors, tiens, ouvre bien ici au-dessus. Alors, on a Terracool, Motisma. Ensuite, on a le Vénard. Ah, le petit le Vénard, il est beau. Le Super Bonbon qui permet d'évoluer sur l'application, hein. Enfin, sur le jeu. Briochien, le chien brioche. Ensuite, Chartor. Scovillain. Alors, oh, on arrive à la reverse. Toxizap. Une autre reverse, Crocorible. Et... Oh, une petite Full Art. Miraidon X. Full Art. Carte magnifique. Et belle, hein. T'as vu sur le fond, avec le fond rose. Vraiment, très belle carte. Bravo. Et bah écoute, on commence bien l'ouverture. Première ouverture, une Full Art. Et bah bravo. Hop, on va la mettre à côté des autres. C'est bien. J'espère qu'on va continuer comme ça. Sur cette lancée. Vas-y. Voilà. Hop, Crocorible. Allez, tu continues. Tu fais tout les 4, après j'ouvre les 4 les 4 miens. Alors là c'est Dracolos. Sur le. Ouais, sur le visuel. Tu vois, Flamme Obsidienne, Dracolos. C'est pas Dragonfeu. Ouais, oui. Dracolos. Et Dracolos. Allez, c'est parti. Flamme Obsidienne, je crois qu'on peut avoir un Dracofeu alternative. Attends, je vais t'aider. C'est bien de voir. Ah, ce serait magnifique. Tiens, voilà. On va le voir. Ah bah, je te le souhaite. Ça serait cool là. En tout cas, la première ouverture, une petite Full Art pour commencer. Oh, C'est sympa. Oh, un petit Salamèche. ça me choque. Salamèche. Ouais. Oh, mini Draco. Oh, on est sur du 151. Mystère encore. Bah, tu fais que des Pokémon du 151. Dauphin. Terra Cruel. Bah, on est sur des Pokémon Fenard encore. Bah, c'est vraiment des Pokémon Trio Piqueur. Alors, doucement. Crapustule Reverse.
Oh, le petit Mélofée, regardez, il est beau. Reverse. Et oh, une petite Apiren X. Bravo. Bien sûr, on a fait une belle. Deuxième hit. Et bah, 2 boosters, 2 hits. 100% de réussite pour l'instant. Voilà, vas-y, tu peux continuer. Prochain. Bravo, pour l'instant, 100% de réussite. Comment on peut gagner? Bah là, pour l'instant, c'est bien, tu sors des belles cartes. C'est cool. Ça fout, là, on va rien sortir. Continuez comme ça. J'ai pris on a de la les bons. Non, papa, j'ai pris les plus bons. Ah, ça se trouve, t'as pris les meilleurs boosters. Ouais. Bon, j'espère que j'aurai quand même quelque chose. Oh, Allez, on est parti. Krabicoque. Tiens, mets-toi bien là. Voilà. Krabicoque. Hippotrampe. Ensuite, Statitique. Ramboom. oh, Le Zeblitz. Le Cap Luxueuse. Le Capidextre. Le Compagnol Reverse. Octillerie Reverse et Tête de fer holographique. Premier booster ou petite holo. ah, c'est Bon, bien. elle est déjà belle, hein. Franchement, elle est quand même belle. Elle est Pas- pas gentille. Voilà. Non, c'est pas considéré comme un hit. Voilà, les hits sont là. Allez, hop, on continue Ah, l'ouverture. j'espère avoir un beau truc, donc ça c'est Et Rivalité Destinée, là, il y a vraiment des super belles cartes à aller chercher là. Il y a Mewtwo alternative, il y a un OO alternative, un Nost en fer, il me semble. Après, il y a des belles AR, il y a des belles full art. C'est une super série Rivalité Destinée. Je souhaite d'avoir des très belles cartes. Allez, bonne chance. Hein. Sors-moi du lourd. Allez, mets-toi bien. Tarinor, Nosferapti, Hérissandre, le petit soporifique, le juge, le Blizzardois, ensuite Arcana, super Pokémon Arcana, on a Tiboudé, le recycleur d'énergie Reverse et oh, Dogrino X de Pepper. Petit Dogrino. Eh ben, écoute, gamin, bravo. Hein. On peut la mettre l'autre? Non. Sur 4 boosters, 3 hits. 3 sur 4. Bravo. Mais écoute, je vais ouvrir la mienne. On va commencer par un carré violet. Ouais. Voilà, tu peux les mettre sur le côté. Allez, un petit carré violet. Il devrait avoir des balles quand même. J'espère, hein. J'espère avoir autant de chance que toi. Oh, ça serait bien. Ça serait pas Allez, carré violet. Cabriolène. Coiffeton. Le rond gourmand. Charbambin. Florges. Le gros tan morve. Prismignon. Pomote Reverse. Vrombotor, une sorte de voiture. Et Miredon holographique. Alors, malheureusement, rien de spécial pour cette. Ouais. Et Juste une là, petite Miredon. holo. Ouais, Miredon full art. Pour l'instant, rien de spécial. On va se faire un petit Faille Paradox ensuite. Allez, Faille Paradox. Tu sens qu'on va voir quelque chose là? Ouais. Goupilou, Célutin, Liliterel. Tout à fait, oui, tout à fait. Feuilloutant. Fer de terre. Terra cruelle. Tu vois là. Capsule technique reverse. Jirachi reverse et. Oh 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 oh, petite full art dresseur. Ouais. Pokémon, là, Full j'adore. art. Elle est belle. C'est la première fois qu'on a un dresseur Ouais, Pokémon. un dresseur en full art. Ouais. Cayenne. Eh ben, bravo, bravo, bravo. Cayenne en full art. Eh ben écoute, mon premier hit. J'espère continuer comme ça. Qu'est-ce que t'en penses? Allez, un petit flamme obsidienne maintenant. C'est parti. Écoute, pour l'instant, on a des belles cartes quand même. Hein. Allez, une petite AR, une petite full art, une alternative. Si on chope une alternative, on a bien Scalpion, Thé-Froid, Tête-en-Poule, Chamallow, Minotaure, le Roucoups, Oh. Draco, Sepiatop Reverse,
le centre commercial de Rivers. Le spécial Fulguris holographique. Quand même une belle carte. Fulguris holographique. Je pense que c'est moi qui ai gagné. Là pour l'instant c'est toi qui gagne. À part si je sors. Là si je sors Muto alternative on est refait. Mais à mon avis. Ou pas rien. On va rien sortir. On va sortir un petit holo. Comme d'habitude. Petit holo tu crois? Un petit holo. Allez, Smogo, la Team Rocket, Simularbre, Porygon, Mustéboué, la Grotte Granite qu'on a déjà une dizaine de fois, Faramp, le Nidoqueen de la Team Rocket, je suis pas sûr qu'on l'ait celle-là, le Poussifeu Reverse, alors, faire duel suspense, recycleur d'énergie. Oh, on a quelque chose, je crois. Oh. Oui, oh, Dogrino, ex de Pepper, bah, c'est un doublon. C'est un doublon. Carte que tu as déjà, regarde juste ici. Petit doublon. Ah, c'est dommage. Ça aurait été bien d'avoir une carte différente. Ouais, c'est toi qui as eu les meilleures cartes. Alors, on récapitule. On avait déjà les deux cartes stamp juste ici. Ronflex, le Fury. Toi, Gabin, t'as sorti le Miraidon X, le Empyren X, le Dorino X. Et moi, le dresseur en foulard Cayenne. Voilà, et le Dorino X. Voilà, si vous aimez ce genre de vidéo, n'hésitez pas à laisser un like, un commentaire, à nous suivre sur la chaîne. On se dit à bientôt. Oui. Allez, à la prochaine pour une nouvelle aventure. Au revoir.